Kidemna limlim Topa'n deih lo ahi aw. Kidemna limlim kha zia tawh kituak lo ahi aw. Mi khat Pasian in a laptoh leh dem lo dingin pahtawi lungdampih ding. Kha lungtang hi, Topa Jesu lungtang hi. Zomi pawlpi khempeuh le sia khempeuh in za leh Topa hong muhna, kei hong lahna tan, ko gel nupa hong lah tan. Mun khatkhat ah Zomi pawlpi tek Malaysia hi lo va zong, Kawlpi dong suk ahi zong, America ahi zongin mun tuamtuam ah Zomite pawlpi a mi tam ding kidem, a mi a tam khit takteh a biakinn hoih ding kidemin, a biakinn a hoih tak ciangin a media uh a hoih ding kidemin, a media uh a hoih khit takteh music van hoih kidem toto in, a tawpna bang hong kidem lai tam? Babel tau sang cin Topa'n hong lak. Babel pen sang lam semsem ni, dem ni cihna hi. Topa na kidem dingin hong deih loin khamangthang man dingah hong deih. Tapidawte kidem ki-el dingah Topa'n deih loin ah khamangthang a zong dingah Topa'n hong deih. Kidemna ki-elna pen koi pan hong pai? Vantung pan. Kua'n pan? Lucifer in. Kua dem? Amah a bawlpa Pasian a dem man. Bang thuak? Khiatsukna thuak. Mailam ah bang thuak lai ding? Tawntung hell meilipi ah. Kidemna limlim Topa'n deih lo ahi aw. Kidemna limlim kha zia tawh kituak lo ahi aw. Mi khat Pasian in a laptoh leh dem lo dingin pahtawi lungdampih ding. Kha lungtang hi, Topa Jesu lungtang hi. Mi pawlpi a khana leh dem bawl thang pai bawl lo dingin lungdampih ding Jesu zia hi. Topa Philippi a lian 2 a neu 6na sungah tua Jesu lungtang pai ciat ni, vom ciat ni a cih bangin Jesu kiniamkhiatna lungtang le ama phattuam nading en loin mite phattuam kilaptoh nading a khual den kei Jesu lungtang. ZTM hong kikhawm khempeuh le leitung bup Zomi Khristian khempeuh sungah Topa'n hong guan ta hen. Kha Siangtho in a thupha hong pia ta hen. Korea pawlpite Sia San Tu in thu gen in ah, gen suk kheukheu in a gen cil lam in ah, taisai in khuin lut, na va tawh kituak khak leng maisak un ci. Sia San Tu in thu gen gen, thu gen gen in tu lam ciangin taisai in khuin lut ci nawn loin taisai in piang le ci tong khel ta hi. I lungdamna kiselhna in nei kei ni. Kiselh himhim Topa'n deih lo. Kisak theih himhim Topa'n deih lo. Lawhcing semsem kiniamkhiat semsem ding. Hau semsem kiniamkhiat semsem ding. Pil semsem kiniamkhiat semsem ding. Topa na kiniamkhiatte lam toto, lam toto, khawl hun nei loin lam to hi. A kisa theite a kisak theih ni in din khawlsak a, a kisak theihna a zop lai-a le nuai kiatsak lai hi. Zomi khempeuh in thei ta un. Kiniamkhiat in Pasian deihna zongin ah, a diakdiak Zomi piangthakten veng le paam a nai le a gamlah ah kha buh at ding tampi tak at dingin thupha hong pia ta hen. Tulaitakin Topa'n Zomite hong bangci muh hi dingin na mu hiam thei keng. Ko England a om sianu bang tawh ka nupa un thu ka nget tak uh ciangun Zomi pawlpi le pawlpi sia tampi takte pen bang danin Topa'n hong lak hiam cih leh heh kei un. Babel tausang lungsim pua tampi tak om ci-in ah Topa'n hong lak hi. Sia San Tu in thu gen in ah, gen suk kheukheu in a gen cil lam in ah, taisai in khuin lut, na va tawh kituak khak leng maisak un ci. Sia San Tu in thu gen gen, thu gen gen in tu lam ciangin taisai in khuin lut ci nawn loin taisai in piang le ci tong khel ta hi. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n mikim thupha hong pia hen o. Muh ngeisa, theih ngeisa pawlkhat le muh ngei nai loh, theih ngei nai loh, hih sunga mipih sapih, it le ngaih tampi tak tawh Topa'n hong kimuhsak theih manin ah Pa Pasian min phatin ah ama tungah lungdamna lianpi ko masa ing. A nihna, ka phak ngei nai lohna ZEM biakinn tuni-in mu ngei nai loh mun, phak ngei nai loh mun hong musak, hong phasak Topa min phat leuleu ing. Lai Siangtho sim ma-in kam nih kam thum neu lai thu hong gen pak nuam ing. 1968 kum a piang nai lo tam khan uh teh maw? 1968 kum. March kha in ah Zampi pan Tuimui ah tan 4 phi dingin kumpi ngeina tawh pai-in zin tun nading thei lo-in ah ka siate uh hong vaihawmsakna tawh Pa Zom Kapte inn tung hi ung. Tua khawngin amah tuisikin zong piang nai lo ding hi. A pa tawh tan 4 phi khawm ung. March kha in ah laiphi in ong in ah May kha tak ciangin tan nga kah kik leuleu in ah Pa Zom Kap Pu mah bulphuh in ka pa in ong kha in Tuimui khua sungah bawngcin bek ahi zongin thalawh kawm in nektawm thalawh in innkuan ah ong pom nuam a om ding hiam ci-in Zom Kap Pu in ah ong zonsak in inn nih a va zon lian le ko unau nih a ding kituak lianin ong ngahsak pai in ah ka u tawh hi in a hausa pan ken a u zaw deih ing ci-in ah, tua le Sia Mangpi in ah ken a nau zaw deih ing ci-in ah kituak linlian ahih manin ah ka u pen hausate in ah kei pen Sia Mangte in ah om in ah tua khawng in Sia Mang a cih khawng bang tuisik ah zong a piang nai ding hi lo, a pa tangval lai hi pah phot ahi ve, a pa tangval lai hi pah phot in ah 1968 panin ah 71 dong maw, kum thum sung a khing a sa hiah Sia Mangpate tawh ka pi uh tawh nekhawmin a nite teng ka nite teng uh tawh ka khanna le ka tualbialna masakna penpen hi a ka lungdamna mun citengah ka gen theih loh hangin tuni ka gen theihna khuan khat hi dingin lamen ka hih manin ah hih laitakah Sia Mang ka nau bangin ngaihsunin aman zong siang cet lo in ah ko mimal kihote U Khual ong ci tangtangin 1990 kum in ah Tuimui crusade bawl dingin ka pai kik ciangin zong siate upaten biakinn ahih kei leh siapa inn a tung dingin ong deih hi napi-in kei pen ko ka inn uh om gige, ka innkuanpihte om gige, ko inn lo ngal ut keng ci-in ah khuazingah a tung pen ka inn uh lut velvel in ah hiah Sia Mang bang tua in khuktan khawng a phatam thei keng, a miam am kei hiam zong thei keng maw. In ah ka pate uh kiangah, ka nu kiangah, ka pa kiangah kei ka inn mah uh lut velvel masa hing. Tua ka inn ka cih ngeuna pen Sia Mangte inn hi in ah Sia Mang tawh aman zong tampi thei ban ken cin ka pi bang tawh ko ki-it mahmah in ah khatvei bang ka inn mun lui uh ka etet leh ka khitui hong luang kauhkauh lai zang hi maw Tuimui ah. Tua ciang cin hi ka lungdamna ka itna ka gennopna hi. Kawlte na thu a gente uh ciangun inn i lam ding ciangin sehnel khum khat le leisek tang khat zong thupi mahmah a tua loin inn kikhin zo lo hi. Ko ta chet te ta puen pama lu be ci-in ah thugentehna in nei uh hi. Sang tung ing ka cih nai kei, Pasian in hong laptohna ka tun tantan ka tun nadingin Kawlte oh ta chet te ta puan bek hi kei in kei a dingin ah a leisek tang khat a sehnel hum khat bek hi kei in ka foundation pi ka nu le ka pa zom ah hong pantah pen Sia Mang i pi a pa nite teng le a nu hi cih kei a dingin oh ta chet te ta puan bek hi lo maw ka foundation ka oh mitpi hi. Ka lungdamna Topan thupha hong pia in ah hong thuhsak ta hen. Ciangin ah gengen ni ci leng tampi tak om a, tuni i hun ukpa zong ka pa lamah ka sanggam hi in ah ka nu lamah ka ngawng pua ding ka puno hi in ah kong it kong ngaih vive na hih manun gen theih lohna vekpi un ah hong it mahmah ing. Lungdam ka thutom gen a tawp nadingin tuni in ah kei tangin siamah nuanuam in ah Lai Siangtho simna hong neihsak hen la. Den a ka gen ka tan lilai uh ka sut kawmin siamah nuanuam nu ka tan lilai un ka ziat lam a tu in a pa ka vei lam a tu in ah a nungah ka tangval uh te hong ka vei le ka taka te gel hong kiteng kha khong in ah hong kiteng kha mawk in ah a tanu uh siamah nuanuam hi in tuni gospel hong zui hi in siamah nuanuam tawh ka inn lak naute ta hau khek den ah khut hong lam pen tawh hi ung ei. Siamah nuanuam in Topa kammal hong simsak hen la ken hong zom kik ning. Lungdamna Luka a lian 15 a neu 1 panin 7 hong sim masa ning. Khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in tua sung panin khat mansuah leh bangci ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99-te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmahin a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, a ci ding hi. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99-te tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin ah Lungdamna Luka mah a lian 19 a neu 10-na. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin Mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tankim ciatin Topan thupha hong hisak ta hen. Amen. Lungdam ei, siamah Nuannuam. Topan a simnu le ei a zateng khempeuh a kibangin ah ama minthan a gamzai nadingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Thungetna nei in ah Topa kammal holim khawm pah ding hi hang. Halleluiah, vanglian To Jesu, ka Gumpa uh le ka Topa uh. Pa Pasian, van le lei bawl in ah a uk a, a kem kote hong it penpen Pa aw, kote huh le panpih lamlak dingah nong sawl Kha Siangtho thumkawm Pasian, tuni-in na min kong phat uh hi. Nangmah kong biakpiaknate uh ahi zongin, kong pahtawinate uh ahi zongin, a kisem khinsa na biakbuk siangtho sungah biakpiakna khempeuh Jesu Khazih minthan nadingin thupha hong piaksak in ci-in lungdam ko kawmin na khut ah kong ap kik uh hi. Tu-in na kammalte Topa Pasian, na Kha Siangtho in a banbanin thupha pia inla, a malmal a sipsipin thupha pia inla, na kammal vangliatna tawh mite lungsim sungah Topa a lamdang takin na semin, na kammal mahmah a thukna, na kammal mahmah Topa Pasian a muibutna, na kammal a vanglian ngiat theihna, namsau langnih hiam sangin a hiamzawkna, na kammal a siangtho zia, Kha Siangtho Pasian in a za ngai khempeuh i lungsim sungah thupha hong piaksak inla, a taksa bil a kha bilte uh thupha pia in Topa, a lungsim uh thupha pia in Topa Pasian, a kha uh thupha hong piaksak in. Tuni hih sun hunin na pawlpi tung le na mi mimal tungah Topa na gennop bang a hiam Kha Siangtho in, Pa lungsim a thei Kha Siangtho in kei kam, kei muk, kei awte zangin pulakin tangko in ah na tate nang kammal bangin zasak inla, nang deihna thei le tel in, nang deih bangin nungta le sem le bawl dingin thupha hong piaksak in. Hih laitakah kikhawmte bek hi loin Topa Pasian, modern technology, online media-te thupha pia inla, a za Zopau a thei khempeuh in Pasian Kha Siangtho lawnna ngah in, kote mah tawh a kibangin ah online panin direct ah a zate, a khonung zak dingte, na aw in bei hun nei loin na kammal in a tuntunna ah thupha pia in, nuntakna a khel, ka leitung nuntakna mah bau leh ka khuasak ziau khel in na gamzai ngiat nadinga nong zat ZTM le leitung mun tuamtuam ah om Zomite hong hisak in ci-in, ka nuntakna uh a vekpi in ap, ka hun neih laiteng uh, ka hun zat ding uh na kammal mahmah tawh thupha pia, nong tuamsuk vangliatna tawh nong dip ding, biakinn thupha nong piak ngiat ding, Jesu Khazih min siangtho suangin ah ngenin hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Tulaitak mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om Zomite lakah hun zang dingin kithawi in ah, gupkhiatna thu gen dingin mapang in ding hi lehang, a tamzaw thamtham ahih kei leh vekpi phialin a gupkhiatna thu pen zaknop zong kisa veve, Topa thupha ahih manin. Ahi hangin a piangthak nai lo kua ci lehang, a ut mel om lo mai hi. Gupkhiatna a ngah kician nai lo na om khak uh leh Topa min tawh ki-apna nei dingin ci-in sam lehang, tua lai, tua lai, tua lai, tua lai crusade, tua lai camp ah ka piangthak ci ahi zongin, tua hi thugenna, tua hi hong holimpihna, tua hi zongin ka piangthak ci-in ahi zongin, a pianthakna tangthu uh sut ciatin, a piangthak tawm ding kuamah om nawn mel lo tawh kibang phial hi Zomi tu laitaka tapidawte lakah. Ahih leh tuni tu sun in ah tua bangin Pasian in hong hehpih in biakinn a tung noteng a piangthak vive na hih takpi uh leh, kei a kipan a piangthak takpi vive i hih ciat a leh, ei a pianthak khit tak ciangin Pasian in a banzom a sep ding a masa pen, a lian pen, a thupi pen, a poimawh pen pen ah hong gen in, na pianthakna thu teci pang inla a thak nai lote kiangah gupkhiat lungdam tawntung nuntakna thu gen in cih Jesu hong vaikhak hi. Topa a minthang ta hen. Hong vaikhak bangin Topa in ah Zomi Khristiante hong telsiamsak ta hen. Dena Siamah Nuannuam in Lai Siangtho hong simsakna a nihna pan le et kik lehang, Luka lian 19 a neu 10. A kiniamkhiat Pasian Tapa hing zong a ci nuam mengmeng lo. Khamangthang a vei manin a kiniamkhiat mahmah. Mihing Tapa in a kici ningniang lel Jesu in bang ci hiam? Kei kong paina a hang pen a mangthangte zong ding le gum dingah hong pai ka hi. Johan a lian 14 a neu 12na ah kei hong umte in ka sep maban a zom ding uh a kei sang a lianzaw a sem zo ding uh hi. Amen. Nang gupna ngah a piangthak takpi na hih leh Jesu in van pan lei-ah hong kumna a mangthangte zong ding le a gum dingah hong paina ka sep maban a zom ding uh cih manin nang na zom hiam? Piangthak in lamlam lel kha mangthang zong lo ci pen hi deuh nai lo hi. Lam ding a gensia kai kei, kei zong a kisap le ka lam hi. Tawn ding dian ding a lang pan kai peuhmah kei a kei zong a kisap le a tawn ngei a diang ngei ka hi hi. Kamtuam pau a lang pan kai kei a kei zong ka kamtuam pau ka nakzat mahmah hi. Tuning khukdin a cih le zong nuam a sa khat ka hi a zong ka khukdin zelzel hi. Hihte pen i Pa mai-ah amah i pahtawi biak ciangin i zat dan i om dan ding hi a tua lo kikal a i sep dingin kha mangthang zon ding Jesu sep ka sep maban a zom dingin ka nungzui kei hong um teng khempeuh thu ka pia ka sawl. Bang hang hiam cih leh vankham khuapi nusia in ka tokhom vanglian pen nusia in lei-ah kong kumna in nang gupna na ngah nading ka deih man ahi hi. Gupna na ngah khit a leh ken a mangthangte zong ding le gum dingin kong pai mah bangin nang zong a mangthangte zong ding le gum dingin na sangkil kanin na kongbiang kanin meikho tawnga tuden kei ken pulpit kimah i lam hun omsak ni. Pulpit kimah i dian hun zong omsak ni. A kisap le pulpit tungah zong bok ni, zong khukdin ni, zong tu ni. Tua tawh ni tum kei ni. Tua tawh ni tum kei ni. Topa kongbiangah kha mangthang tampi tak om. Phaitamah kha mangthang tampi tak om. Kongmai-ah zong kha mangthang tampi tak om. Vengsak vengkhangah zong kha mangthang tampi tak om. ZEM te Pasian in Kuala Lumpur Zomite lakah kha mangthang, Zomi kha mangthang a tamna penpen Kalang vengah pawlpi hong phutsak hi. Bang deih bang ngimna i tam, Kalang vengah om i Zomipih kha mangthangte a zong dingin ZEM pawlpi hong deih hi kha ding hi. Bang hang Ur panin Abraham kaikhia a, leitung i gam laizang pen a sia le pai hi cih tu laitakah Israel gamah Abraham koih sese. A laizang panin sak le khang nisuah nitum leimong dongah Pasian itna Abraham le a suan a khakten a kithehthang a kizak kimsak nadingin a laizang a koih. Kalang venga Zomi kha mangthangte Jesu a theih nadingun Kalang venga Topan ZEM pawlpi hong koih a, Kuala Lumpur pawlpi tampi sungah a mi in Topan a tam penpen pawlpi hong hisak hi. Tua tawh angtangin khawl kei ni. I lungdamna kiselhna in nei kei ni. Kiselh himhim Topan deih lo. Kisaktheih himhim Topan deih lo. Lawhcing semsem kiniamkhiat semsem ding. Hau semsem kiniamkhiat semsem ding. Pil semsem kiniamkhiat semsem ding. Topan a kiniamkhiatte lam toto, lam toto, khawl hun nei loin lam to hi. A kisatheite a kisaktheih ninin din khawlsak a, a kisaktheihna a zop lai-a le nuaikiatsak lai hi. Zomi khempeuh in thei ta un. Kiniamkhiatin Pasian deihna zongin ah, a diakdiak Zomi piangthakten veng le paam a nai le a gamlah ah khabuh at ding tampi tak at dingin thupha hong pia ta hen. Tulaitakin Topan Zomite hong bangci muh hi dingin na mu hiam thei keng. Ko England a om sianu bang tawh ka nupa un thu ka nget tak uh ciangun Zomi pawlpi le pawlpi sia tampi takte pen bang danin Topan hong lak hiam cih leh heh kei un. Babel tau sang lungsim pua tampi tak om ci-in ah Topan hong lak hi. Sia Santu in thu gen in ah, gen suk kheukheu in a gen cil lam in ah, taisai in khuin lut, na va tawh kituak khak leng maisak un ci. Sia Santu in thu gen gen, thu gen gen in tu lam ciangin taisai in khuin lut ci nawn loin taisai in piang le ci tong khel ta hi. Nang ZEM bek a gen hi lo hing. KL sunga om Zomi pawlpi khempeuh le sia khempeuh in za leh Topa hong muhna, kei hong lahna tan, ko gel nupa hong lah tan, hong lahna tan hong gen nuam hi zaw hing. Mun khatkhat ah Zomi pawlpi tek Malaysia hi lo va zong, Kawlpi dong suk ahi zong, America ahi zongin mun tuamtuam ah Zomite pawlpi a mi tam ding kidem, a mi a tam khit takteh a biakinn hoih ding kidemin, a biakinn a hoih tak ciangin a media uh a hoih ding kidemin, a media uh a hoih khit takteh music van hoih kidem toto in, a tawpna bang hong kidem lai tam? Babel tausang cin Topan hong lak. Babel pen sanglam semsem ni, dem ni cihna hi. Topa na kidem dingin hong deih loin khamangthang man dinga hong deih. Tapidawte kidem ki-el dinga Topan deih loin ah khamangthang a zong dinga Topan hong deih. Kidemna ki-elna pen koi pan hong pai? Vantung pan. Kuan pan? Lucifer in. Kua dem? Amah a bawlpa Pasian a dem man. Bang thuak? Khiatsukna thuak. Mailam ah bang thuak lai ding? Tawntung hell meilipi ah. Kidemna limlim Topan deih lo ahi aw. Kidemna limlim kha zia tawh kituak lo ahi aw. Mi khat Pasian in a laptoh leh dem lo dingin pahtawi lungdampih ding. Kha lungtang hi, Topa Jesu lungtang hi. Mi pawlpi a khana leh dem bawl thangpai bawl lo dingin lungdampih ding Jesu zia hi. Topa Philippi a lian 2 a neu 6na sungah tua Jesu lungtang pai ciat ni, vom ciat ni a cih bangin Jesu kiniamkhiatna lungtang le ama phattuam nading en loin mite phattuam kilaptoh nading a khual den kei Jesu lungtang. ZTM hong kikhawm khempeuh le leitung bup Zomi Khristian khempeuh sungah Topan hong guan ta hen. Kha Siangtho in a thupha hong pia ta hen. Korea pawlpite Asia le leitungah a dawk zawhna uh bang hang? Ko 1985 pan 87 Korea MA ka sangkah lai-un ka siate un ah Korean Church Growth ci-in ah subject khatin Korea pawlpite khandan a hang bang a hiam cih hong sinsak hi. A hang tampi tak a omna sungah khat tunin gen pak leng, Korea pawlpite tapidaw a kipat cil un, a pianthak cil un, lungdamna thu Korea leitangah a kiat cil, tapidaw a suah litlit lai un ah bang sem uh hiam cih leh, mi khat piangthak khitui phum nuam, phum nai lo ding, phum nai lo ding. Cikte phum ding. Nangmah bangah a dang kha mangthang khat na mat ciangin hong phum ding. Shamanism pan ahi zong, Buddhism pan ahi zongin, upna tuam khat pan Korea mi Jesu Khazih a um a sa nuam lua ing, kei piangthak ing a ciam tak ciang, hong tuiphum o sia, kei piangthak ta ci tak ciang, hong phum lo ding hi lo, kei a lungdam lo hi lo. Nang bang tektekin kha mangthang khat va man inla, tua na teci na mat nu na mat pa tawh hong pai lengleng in, tuate nang kong tuiphum ding hi. Tua tuiphum khit tak ciangin a mat kha mangthang pen kiangah zong tua bangmah ci-in, hih nu hih pa in nang kha Jesu min tawh hong mat mah bangin nang zong a dang kha khat va man inla, tua tak ciangin nang zong kong tuiphum ding hi. Tua tawh a banbanin a pai man un Korea pawlpite a kipat cil lam diakin hong ni khan uh hi. Sawltak Lai Siangtho sunga pawlpi khan zia a gen tawh kibang hi. ZTM le Pasian in thupha hong pia in pawlpi mi tul val bang na kha mangthang mat thak uh hehpihna tawh bangzah pha tam nong gen thei ding uh hia? Pawlpi din zaw kum 15 pha. Mihing tul kim in i kha mangthang mat bangzah pha om ding hi, lamen ing. No kut a in na man kei phial uh ahi zongin Kawlgam khawngah na mission khahna uh tampi takah thupi om inteh. Lungdam hang zong zahtak ing. Lungdam zahtak kawmin zong hawmthawh ing. Ciang gen mahmah ni. Hih lai kong tun zawh tun nipi kal khat pha in thu ka dot khiaukhiau, ka kan khiaukhiauna ah Zomi zu huan a tam penpen na vengin ka lang hi. A veng min bang khua, khua min khat tamsak liang uh hi ci. Ka bel no thei lel no cin lo dah ni maw tangpi mai ha. Bang bang ahi zongin gen nopna ah Pasian in ZTM a deihna pen tuipi gal khat mission khah dingin zong deih kha inteh. Kawlgam mission khah dingin zong deih kha inteh. Bang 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 ahi zongin na kong bianga kha mangthang zu le sa tawh kidiate a dingin khitui tawh khaici tuh in bangzah vei thu ngen. Mali pau tawh kici kei lah, Sen pau tawh kici kei, Mang pau zong kul nai kei, Zo pau tawh Zomite lakah ZTM ten a mimalin kuatekin Kalang vengah om Zomi kha mangthangte kiangah thu i gen ta a. Kei tua ka tam sung phadiakin Topan sep dingah hong la khat, tunin zong gen hi pah ni ei, semkhawm ni. Topan thupha hong pia henla semkhawm ni, sia le upa le mipite aw, semkhawm ni. Mai kum Topan kum thak hong musak hen. 2022 Sen kum thak khit tak ciangin hih laitak Kuala Lumpur ah a kipia zo numei pasal a kipia zo zahzah kha 6 sung kha sum sang lo a gopkhiatna thu Zomite le minam dangte tungah a gen ding a kipia zo zahzah Topa na nong vak ding, kha sum hong kipia lo ding. Kha 6 sung a kipia zo zahzah tentan kha khat pia ding February kha sung. March kha panin Kalang venga kipan Kuala Lumpur le Malaysia sungah om Zomite laka gopkhiatna thu gen namdangte i phak zawh le zong pha ding. Kha 6 sung kha sum sang loin Topa hong sik nek tawm sun an zing an nitak an ding tawh a kuankhia ding mi no laka na mu le zong thu ngenin na kiap pah un. Topa na semkhawm ding hi hang. I Lai Siangtho simna Luka lian 15 a neu 6na le 7na bangah a tawpna lamah tuu a mangthang khat bekbek a zong dingin tuucingpa tai vingveng a, a mangthang lo 99te nusia ngam hel hi. Zomi pastor tampi tak ka upmawh ka gen hi ei. 99 nusia in a mangthang khat a zong ding pastor Zomite lakah haksa mahmah le kilawmsa ing. Tua khat lel damin ah hong ciah peuh teng ciah henla 99 teng limtak khoi ning a ci Zomi pastor tamzaw kha dingin ka upmawh hi. Ka khuapihte un ah thu khat a tel simsim a gen uh teh. Tua bel ka upmawh ka gen hi in manvak cih khat Zampite nei thei se hi. Tua bel research bawl a, interview bawl a ka gen hi kei in ah, ka muh hi kei in ah, a iang man dingin lamen khia mahmah hi. Zomi pastor tampi takte khat a man, nih a man hangin a dang pawlpi mi 400 500 om lai sam e. Jesu in 99 mang lo teng koih phot ta ding ah a mangthang kha khat a zong dingin kuankhia hi. Tua tuu a muh tak ciangin lungdam lo mahmah in a veng a pam tawh lungdam koh biakpiakna, lopna, ci phial mawk leng khanglui pau le ai, aihna i ci diam, lungdam kohna, lopna bawl uh hi. Luka lian 15 a neu 7na ah tua bang tektekin kha mangthang khat a kimuh tak ciangin vantungah i Pa lungdam mahmah in ah vantung mite tawh lungdam koh biakpiakna pawi a kham uh a, vantungah lungdamna dakte gingin, halleluiah. Biakinn hoih penpen i lam ciangin Topa a lungdam dingah ahi hang vantungah pawi kham cih i za kei hi. Leitungah pawlpi lian penpen i phut kha dinga ahi hang vantungah pawi kham cih i za kei hi. Kha mangthang khat a kimat tak ciangin Pa a lungdam lo mahmah in ah vantungah pawi kham ci tang hial hi. Vantung khua siklawng tum ding, siklawng tum cih zah dongin ah Topa a lungdam mahmah hi. Kha mangthang khat a kimat tak ciangin Pa lungdam lo mahmah in ka tapa sihna guak suak lo hi-in tawntung nuntakna ngah lawh cin Pa a lungdam mahmah, a lungkim tuam mahmah hi. Vana i Pa lungtang pen a tawlnga thei lo itna tawh a lungtang a phu den, a laina den. Cik ciang ka ta mangthangte kei kiang hong ciah tam, hong ciah nuam khempeuh a ciah theih nadingin ka tapa Jesu lampi in kidawhsak hi ning, keel lei-in kidawhsak hi ning, kua tengin hong tawn tam ci-in vantung panin a lungtang phu lilitin hong gal et den i Pa Pasian. Khat a ciah ciangin vantung khua siklawng tumin pawi khamin lungdam lo mahmah i Topa hi. A nuai-ah tapa taimang thu tawh genteh suk lai-in a taimang tapa a ciah tak ciangin a pa lungdam lua-in bawngno a thau penpen nek khempeuh lakah a lim pen. Nungkum sawn Israel ka pai kik in ah ci ta dihdih leng, Hamas ten Jerusalem a kap ni zingsang, kei Jerusalem ah kamsang Nu Khan tawh Doctor Tuang Za Khai tawh ka thum vua zingsang kial la pan e hi in, tua sungah kamsang Nu Khan in, U Khual, hong pai aih teh ci-in ah Judah-te bawl bawngno sa a lim penpen va vaikhak. Sa ka nek ngei khempeuh lakah limsa pen takpi. Luka lian 15na tapa taimang a ciah tak ciangin ah bawngno a thau penpen hong ko un a cih pen Israel-te Judah-te in bawngno thausa limtakin amau bawl dan khat a bawl tak ciangin kei a ding bangin kei kam bangah sa ka nek ngei khempeuh lakah limsa pen. Tapa taimang hong ciah tak ciangin a lim pen pen mah i Pa in pia nuam hi cih vantung lungtang a genna. Khut zungbuh hoih pen hong la unla bulhsak un a cih tak ciangin gam luah inn luah za pen lungdam kipak lua, taimang napi in a ngah ding tan loin ngah kik cihna hi. Khamangthang khat i mat tak ciangin vantung a ngah banah lei-ah zong hamphatna thupha namcin a ngah ding khempeuh ngah theihna khut zungbuh hi. Ka puan ngiat, ka puan hong la unla a mah silhsak un ci-in ama silh lai nangawn a Pa in pia ngam hi nak lungdam lua hi. Khamangthang khat i mat ciangin Pa a lungdam lua mahmah, Pa a lungdam lua mahmah. Ka lungsim hong sukha mun mahmah. Khamangthang itna lamah Jesu le sawltak mi siangthote zom a ka zahtak mahmah khat pa, mundangah zong ka gen ngei khat hong gen ding hi, hong gen nuam ing. Na Seya Su kipat tung lamin ah England ten a siam tawp un tembaw muanhuai mahmah bawl in ah muanhuai sakhia mahmah in Titanic tembaw ci uh hi. Pau sia uh hi. I tembaw bawl hoih lua mahmah in muanhuai lua mahmah in manin ah Pasian in zong susia zo kenteh ci liang uh hi a bawlten. England gam tawh lam panin a Patmos pan a khahkhia in America a galkah dingin tua tembaw pai hi. North Atlantic tuipi tungah a pai linlin laitakin Pasian in a pau siat uh za ahih manin tua Titanic tembaw pen tuipi sungah tum hiaihiai, tum hiaihiai, tum hiaihiai in ah tu dong tua tembaw a them a neng kilakhia zo nai lo hi, kimu zo nawn lo hi, a lamdang mahmah thu khat a kigen hi. Tua Titanic tembaw tungah Reverend John Piper kici khat tuangin UK pan hi-in Chicago ah crusade bawl ding tembaw a zui hi-in a zi si khin a tanote a ngek lai khat hiam nih hiam khat tawh a tate kem dingin a nuphalnu tonpih in khamangthang zong a Chicago ah crusade bawl ding a pai. A tuanna uh Titanic tembaw a tum hiaihiai tak ciangin hei crusade bawl man nawn lo ding hi ta ngei. A iang ka suahtak le bel bawl man lai ding bangbang ahi zongin hih tembaw tunga a tuangte a piangthak nai lo teng tun hell khuk sung a tung ding uh hi ta cin vei lo mahmah ahih manin ah tembaw a tumsuk hiaihiai tak ciangin gupna na ngah ta hiam cin a si ding tui sungah a tumsuk ding khempeuh kia gupna na ngah ta hiam, gupna na ngah ta hiam, gupna na ngah ta hiam cin dong semsem in ah ngah nai lo a cih leh na mawhna kisik kik inla Jesu Khazih Gumpa le Topa in sang in cin tembaw a tumsuk hiaihiai laitak nangawn in tui sungah a tum ding, a si ding, gupna sang kei leh hell khuk sung a tung ding tampi tak John Piper hangin gupna ngah uh hi. Topa minthang ta hen. Ka zahtakna koi a bang lailai hiam cih a tembaw tum hiaihiai mi pen lifeguard cin ah suahtak nading tui tunga suahtak nading puante lah cing zo lo ahih tak cianga tua ngah kha lo teng pen tui sungah a tumsuk hiaihiai hi ta. Tua ngah kha teng bel tua tawh tui tungah pek in ah leimong khatah galkah thei uh hi. Pasian mizat John Piper in bang ci hiam cih leh tua bangah gupkhiatna thu a gen samsam, a gen samsam kawm in ah na ngei le gupna na ngah nai hiam cin a ban gen, a ban gen, a ban sit tampi takin gupna ngah lawh khit tak ciangin khat pan gupna ci mahmah awlmawh keng ci. Awlmawh ta peuh in tun a si ding hi ta teh, hell khuk sung tung ding hi teh cin tung leng zong phamawhsa keng, tung zong tung kei ning cin a ut a dai na pau tak ciangin John Piper in na sa lo mahmah, vei lo mahmah ahih manin kei pen ka sih hangin piangthak hi ning in vantung gam tung lo kei ning in nang pen tun lungkhau mahmah cin a gupna thu kong gen thu don lo cin a i tembaw tum hiaihiai a si ding hi ta. Hell khuk sung tung petmah ding ahih tak ciangin hih suahtakna puan tui tunga peh theihna kei hong si zaw ning in ka puan suahtakna puan nang silh inla ci-in a puan suah in ah tua pa tungah silhsak hiathiat in suakta ding na hih manin hih tui puan silh inla galkah inla suakta ding na hih manin na suahtak tak ciangin gupna, gupna kan loin om ken ci-in ah tua tawh vaikhak ngeu hi. Tua khit takteh ama tungah a lifeguard puan pen om nawn lo ahih tak ciang amah damdamin tui sungah tumsuk hiaihiai in ama kizawhna ngiat tawh a mangthang kha khat in suakta le gupna na kan thei ding cih a veina tawh ama nuntakna tanlawh hel in ah amah suakta lo dingah lifeguard puan a silh suahkhiat ngamin khamangthang khat silhsak in kei si zaw ning in vantung gam tung ngawn ding ka hih ciang nang na suahtak teh gupna thu kan loin om ken maw cih tawh a puan a silhsak khit takteh amah ut ta le ut ta kei leh tui sungah tumsuk hiaihiai in si hi. Kum le kha hong pai khit tak ciangin Titanic ship survivors meeting gathering ci-in ah a gennopna, Titanic teembaw panah a suakta teng kikaikhopna cih khat vaihawm uh a, Chicago khuapi hiam khatah tua teembaw siatna panah a suakta teng a kikaihkhopna ah den a i genpa teci pang hi. I teembaw tuanpih Pasian mizat Reverend John Piper in ah gupkhiatna thu gen samsam ahih manin tampi takin gupna i ngah man a, ken thu dan lo ka hih manin kei hong vei lo mahmah in ah, ama suahtak nading tuipeh puanpi a silh kim lai hong suahkhia in, kei hong silhsakin kei hong tuamin, lei na tun tak ciangin na suahtak takte gupna thu zong lo don loin om ken sanggam aw hong ci ahih manin, aman hong sihsan a, kei pen suakta takpi in tua khit takte gupna thu ka kan a, tu-in ka piangthak a, vantung ka tun tak ciangin ka lungdamna Jesu kiangah ka ko masa pen ding a, a nihna ama si lo dingpi kei hong it manah a si John Piper kiangah lungdam lawmlawm ing ci-in a ngawng ka kawi ding ci-in teci pang hi. Jesu le sawltakte zomah ka zahtak mahmah Topa mizat khat a ka lungtangin a ciapteh den thupi khat hi. Eite Pasian hehpihna tawh ka lang veng beeka gupkhiatna thu i gen hangin a gamlapi ci nai kei ni, i veng beekah. Nang teembaw sungah tum ding maw? Tum kei ni teh. Zomite gupkhiatna thu Zomite tungah na gen hangin hong kiman ding maw? Hong kiman ken teh. Pianthak le pianthak lo ding pen Kha Siangtho nasep hi, Kha Siangtho tavuan hi. A gen ding pen nang le kei tavuan hi. I khup nadingin ngaihsun un, ngaihsun un. Jesu hong pai baih ta ding a, khamangthang khat beek vanah tonpih lo a i pai ding pen na pianthak khit leh tung mah ni teh vantung gam. Sia khutguak masuan ding maw? Sih ding kihta ka hi kei hi, ahi zongin sia khutguak masuat ding i Topa mai mu ngam keng cih labu sungah i sak bangin, tuma kum tam simsim lai-in hong nusiasa T.S. Khai in Lamka a pai toh khat in ah a lasakpih ngei, a nungak lai-a lasiam T.S. Khai tawh Lamka khuasung khawngah la a sa khawm, natna nei-in a sih kuan takteh, ka nungak melhoih ka lasiamna teng khempeuh leitung minthan nadingin zang a, tu na si ding hi ta, Topa dinga ka kizat man loh dah mahmah ing, U Khai aw. Hih la ka lungsim a om teng gelhkhia ingin, a aw nang na na bulhsak inla hong saksak in ci-in a lasakpih ngei T.S. Khai vaikhak a, T.S. Khai in a dam lai-in aw bulhin sa zelzel hi. La kik thei leng maw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte la kik thei leng maw. Mual a liam khit teh kila kik nuam mahmah, kila kik thei nawn lo hi. Gupna ni mual a liam khit teh kila kik nuam mahmah kha dinga kila thei lo ding hi. Zingte khuangvak le na nasep kuan kawmin khat beek gupna genpih. Phaite khuangvak lai-a le nang a dingin na veng na paam khat beek a genin gen photphot in. Na kam tawh na gen banah ZEM pawlpi mi tul bang pha na hi uh leh a tawm penpen na zawh luat ding uh thu khat hong gen ning. A tawm khe mahmah na zawh luat ding uh na ngai un. Mihing tul, pawlpi member tul in kha khatin tam ciat lo ka hi, kong tuatsak. Ringgit 2 ta, pek 2 ta pia lel vo, pia lah ding khat beek om kei nuteh. Kha khata ringgit 2 a pia zo lo na mu le puk si dek ta nuteh. Mihing tul in pek 2 ta, ringgit 2 ta pia sin vua. Mihing tul in kha khatin 2000 ol no tawh. No gen man melmel lo na hi uh le ci mai ni. Ringgit 2 pek 2 beek tawh cial ve vua. Kawlgam panin ringgit kha khata 2000 piak a, Zomite lakah, Malaysia Zomite lakah evangelist a sem ding cial khawm ve ni e. Kei le Sia Mang in a mi hong zong nung pek 2 ta beek pia ve vua. Ka pangipa guan ding ken hong ngen kei ning, Pasian hehpihna tawh. Ka MTh kah lai 1988, 87 lai pawlin ka sponsor tawlkhat hong kitatin UK ah kha khat val an ne het lo hi. Ka ci ling keuhkeuh in mitgial mit zam zilzialin lai simsim hing. Kha khat val an ka nek loh hangin ken kuamah kiangah pek khat zong ngen lo hing. Topa deihna ahih leh ka room sungah si ding cih kei ka kizawhna hi. Tuni ciang dong ka ipa ding, ka gilpi a ding mi ka ngen kha phial zong ka thei het kei hi. Fanzon bel ahih leh Tonzang ah titi ka patun 1985 kumin ZBC in CCOC vai-ah Topa in kei hong zangin Tedim ah Fanzon kipanin ZBC ah zong sem ing, Falam ah ZBC mah zong tu dong kinah vawh lai ing. Topa le a gam a ding bel Fanzong mah ing. Pasian hong hehpihna tawh ka pangip ding le ka gilpi a ding ka zonkhakna a om le hong gen unla, Pasian mai-ah thumkhawm ding hi hang, ken thei lo. Tua ka gen kei pangip a ka thun ding hi loin, i venga kha mangthangte lakah gupkhiatna thu a gen ding Kawlgam panin evangelist khat, kha mangthang a vei khat, ahih kei leh Malaysia Zomi khat ringgit 2000 tawh cial ho ve ni e, pek nih ta hong pia ve vua. Kei le Sia Mang hong kikop ning, Topan a mi hong pia ding hi. A tawm pena ka gen hi maw. A ban Topan hong zomsak hen. Lungdampa Pasian in genna khempeuh thupha hong pia ta hen.